에브셰히르라는 곳이고요. 그 풍선으로 유명한 카파도키아를 이렇게 가고 있는데 버스 에어컨 너무 추워. 빨리 내리고 싶어. 뭐냐? 어딘지도 모르겠는데 그런가? Hello? Is this bus to Guerreme? Yes. 아, 미니버스. 오케이, 오케이. 왔다, 드디어. 아니, 버스 티켓에 저거 미니버스 값까지 포함되어 있는 건데 갑자기 돈 달래? 지갑에 있는 거 다 뺏어갔어. 아니, 물론 10리라밖에 없었긴 했는데. 카멜리아 케이브 호텔. 메라바. 아무도 없어? 와, 그냥 돌 안에를 깎아가지고 저렇게 살고 있네. 야, 저기도. 아, 저런 거 가고 싶은데. 동굴 없나? 동굴 안에서 자보고 싶은데. 물가 비싼 거 봐라. 저 반대편에 동굴이 많을 것 같은데. 멀리서 봤을 땐 되게 작아 보였는데 옆에 서 있으니까 엄청 크다. 오씨. 이게 공기가 막 덥진 않은데 고도가 너무 높아가지고 햇빛이 너무 뜨거워. 와, 여기서부터 이제 돌이다. 넘어지면 X된다. 아씨, 운동 하나 살걸. 아! 와, 이제 아침 되면 여기 풍선들 뜨는 거 아니야. 와, 벌써부터 기대된다. 어이, 풀들이 너무 따가워. 아! 와, 가시봐. 저게 창문일까 문일까? 어떻게 올라가지 저길? 문이 아니네. 뭐야, 저기 문이 있어. 뭐야 이 문? 팔이 씨. 그냥 호텔을 예약을 할까? 고대 글자인가 이거? 저기 사람들 있는데? 나 아침에 여기서 자고 있는데 사람들 오는 거 아니야? 여기는 되게 매끈한데 여기는 뾰족뾰족해. 신기하구만. 저 뭐지? 화살표? 또 이런 쓸데없는 호기심이. 저기도 보니까 홈이 막 있다. 아니야, 난 무서워. 자고 안 자고가 문제가 아니라 진짜 내일 오면 여기서 굴러 떨어지겠다 씨. 여기 뭐야? Я, блядь, мне кажется, самый... Подожди, стой! 나 어떻게 내려가지? Give me here. Oh my god. Here. Here? Yeah. And next here. Next to you. Yes. Okay? Вы нашли мои? Have a nice day. Bye bye. Bye bye. 다스 비단이야. 와, 근데 뷰가, 아니 돌이 너무 예뻐. 아니 돌이 어떻게 예쁠 수가 있지? 부럽다. 차 타고 싶다. 나도 운전하고 싶다. 꿀자리 사슴. 깨끗한데? 냄새가 좀 날 뿐이지. 야, 저 의자 뭐야? 낭만 쩌는데? 저기 풍선 올라올 거 아니야, 아침에. 야, 여기 앉아서 보면 되겠다.
아 의자가 아니야? We're gonna cook with it. Like we need to take this Yeah, out. yeah. We'll do it over there. Okay. And you can No. put start, and it tells you, oh, Hi. And but why do you have Let's so go. many things? You have like you have a supermarket here. Yeah. You better finish all this, bro. Do you want to buy something? No. Just kidding. Bye bye. No. Oh, this song. You love it? Love it. 아니 이 친구 한국 노래 빠졌어. Yeah, really dangerous. 오씨. 삐끗하면 목숨이 날아간다. 축지법 쓰네. 아이 뭐야? I thought he was working there. 2 lira for 둘이라? 2 glasses small and 5 lira for the big one. 아, okay. Fresh? Try it. Okay. Ah, I think this is free. Really? I don't think so. I think it is. Today I have a special for $5.99. Let's try it. Is it good? Fresh orange juice. Oh my god. Wow. So fresh. So nice, right? So nice. Let me see. 와. 다 왔다. One terrace, one door, and we can put our thing at here. Vamos, compas. We can go like this. Ah, yeah. Or we can be gangsters and go like Gangsters, bandits. bandits. Yeah, I like bandits. Oh my god, look at him. No, I don't think it's safe. Yeah, don't broke your finger again. Okay, and that's not funny. Oh my god, no. You okay? 아, 가시들이 씨. 가시. 와, 미친. Look. Oh wow. Look. Wow. Look, bro. Wow. I told you. Wow, oh my god. You can stay here. Look, bro. It even has a place to do a fire. Wow. Look, a chimney. Wow. There's a chimney, look. We can cook pizza. Yes, we can. Yeah. Wow. We are doing Minecraft in real life. Really? We are. Yeah, I like Minecraft. Yeah. Finding caves. Carrying food. Finding diamonds. We're not. Okay. So. Oh my god. Adventure. Begins. Oh no. Wow. Are you seeing this? Whoa. I think this is the church. I think it's a church, yes. Wow. Wow. 이 교회가 9세기 때 1100년 전 기독교도들이 이슬람교도들의 박해를 피해가지고 땅굴에 숨어가지고 교회를 지었는데 아 이게 1100년 전 건물이라고? 아 여긴 뭐 주택가인데? 건물 3개나 있네. 와. I think this is good also. Yeah, this one better. Yeah, because the view, look. The view is better. Yeah. 빌라인데? I love it. Oh my god, Ann, look. What? I think we should stay here. Stay here? Yes, look Why? what I found for your bed, your bed. Oh my god. And I found one for me too, look. I think this is gonna be the place, bro. Yeah, this is the best This is place I think. better. Way better. Oh my god, this is my room. 와, 씨, 뷰 봐. 미쳤다. There's more wood there. This is like our bed in the bottom. Yeah.
Yes, bro. Oh my god. This is the best day of my life. Yeah. Look, take me a picture with this thing. Our food there. Yeah. Little music here. Yeah. Clean a little. We can sleep here or here. Or we can both sleep here. Yeah. And in the morning, we wake up and see this view. And see the balloons here? And see the balloon. Oh my god. Oh my god. It's getting better, bro. I'm so excited. Yes, I love this. Too much air here. Yeah, both of them. Yeah, put it in. Warm it up. Wow. It's good? It's warm? 맛있겠다. Really good. Yeah. Yeah. Wow, so good. So good, bro. Best ramen in my life. It feels so good when you're camping. Yeah. It's even like 10 times better. 아, So good. 인생 최고의 라면이다. 와, 불은 이미 뜨고 있어. 와, 씨. 동굴이라서 불편할 줄 알았는데 푹 잤네 진짜. 아 추워. 아 추워. 아 추워. 와 풍선 진짜 개 많아. 지금 양말 2겹 신고 안에 티셔츠 3벌 입고. 근데 그래도 추워. So cold. So cold. Wow. This is so many. Yeah. It's insane. 와 저기 사람 혼자 서 있어. 대단한데? 개 멋있다. How's your feeling, bro? Great. Great. Such a great view. Yeah. Oh my god, look at the sky. Oh god, this is so good. Wow. Okay, see you at sunset. Alright, bro. I'll see you. Yeah. 쟤 뭐냐? 이거 혼자 떠 있냐 얘? 늦잠 잤나? 뭐냐? This is the best apartment ever. Apartment, Fernando and Ann. Fernando An. Fernan. Ferran, yeah, Ferran. Ferran. Fernan apartment. 정들었던 동굴. Leaving. Yeah, we are leaving now. Sad times, bro. Hello. Marhaba. 저녁에 아마 가지안텝이라는 도시로 갈 것 같은데 또 야간 버스야. 떠나기 싫다. 너무 좋아한대 여기. 뷰도 좋고. The last meal we have in cave. In our cave, yeah, that's true.
건배. Bye. 아, 맛있다. 잘 있어라. Goodbye, house. Goodbye house. 2 nights, 3 days. Yeah, 2 nights, 3 days. Yeah. 아무튼 카파도키아 풍선은 못 탔지만 동굴 생활 끝. Enjoy your Gracias. travel. Nos vemos, compadre. Cuídate. Yeah. Take care, bro. Bye bye. Take care. See ya. Yeah. We'll Have a see nice each other journey. in Mexico. Yeah, Mexico. Yeah, or Somewhere somewhere. in Asia, I don't know. Yeah, somewhere in Asia. Yeah. Yeah, we'll find out. Be careful. Yeah, thank you. Stay safe, and I don't know. We'll stay in touch in Yeah. WhatsApp. One more. There you go. I think that's good. Yeah.